Bueno, ya estamos aquí, hicimos la fogata, buena música, la luna está llena, por la pura nube. Aquí está Leo, todo kurdo, taza. ¡Máximo! Ya. Y bueno, pudimos prender la fogata. Que se apaga la comida. El palo aquel que no lo trataba. Marico, me va a quemar el termo ahí. Y llegaron muchos campamentos, pero no se ven. Y esto está full de carpas. Mierda aquella. Ahí, nos encontramos en lugares de la nada. Y con eso estamos prendiendo la fogata. Sobreviví. No, dele, dime. Ah, me dio un cambio. Claro. Un éxito la fogata. Son las 2:30 de la Un beso noche. para la cámara. Son las 2:30 de la noche. Son las Ahorita 12:30. muchas personas en ese pozo. Dentro de un rato vamos a ir al pozo cuando la luna esté más alta. Pero bueno. Bueno, chao.